Shārum show hili latluida katongali welcome sāluishitdalei, nathum katong ringphālāk eina pamleira da shitsanga. Aja show wui, ishiwui special guest hi yaronnaona, hāngsa jiakha eligible bachelor akhana. A hi Shillong wui eina graduation kakupna, kala master hi JNU wui eina kupsanga. A hi lairik katamang maningla, Vareli ngavaplāk kahai yaronnao akhana, worship team lila thānkahaina, Shillong kapam atam, kala Delhi kapam atamlila, worship team lila, malinglāk eina thānsāna, awui talent hi laala sātheilāk kahai yaronnao akhana. A hi role apong thikli, involve sākahai, mayarnao akhana. A hi katamnao shonglila, society lila apong teiteida katommi kahai, otram ngasakahai, mayarnao akhana. A hi, exam UPSC la thāsāya, chiwuina a hi become a academician. A hi UPS Ukhrul Public School chiwui headmaster la ngasāsāya, kala Manipur Board Flying Squad chilila kazangna, kala board examiner akhala ngasāsāya, kala Ukhrul, UPC chilila youth chairman akhala, sāda otram ngathasāna. He is none other than Ramting Horam, currently, Viewland Ukhrulli pamda khaleina. Hi, sir. Hi, ningshilāk haira. Ringphālei. Introduction thālāk eina sāmikahai chiwui vang. So, atam sānglu chili thāda samphangluida ringphāya, thāda sānao sāsālaga ithum, aruiwui lockdown hina kachāwui ot hina ya, thāda masāpaina atam masamphangkha hiwui vangwui hi opportunity akha sāda sānao samphang sāda i ringphāya. Nana, nawui ngalāngzak kayākha leisālala ishina, kaho tharan, nada mathān tutu mayākhami chi ishiwui vangva ringphānāya, thāda ningshi kachangkhatda. Iwui vangva matailāk eina hikathā opportunity samkaphang hi i khalattawui vangla kachungkha mahaiya, langmeida Tangkhulwui vang reikasang shongza akhana da i shānkhui. Ai, ringphāya, nana sāda phaningkhami chi ringphāya. Okay, thāda, mathang mathāda ini, thāda khararchan masāva chāngrong kathāda rimeikapta theingai akhana, athang inala hāngngaira, thāda na exam la thāsāya ya, thāda UPSC aspirant akhana ya, sālaga now you become an academician ya. Iwui journey thāda nawui, thāda iwui kaphaningli na hi thāda aim khangatei leisāka ya, thāda chiva thāda, that's, curious kasāmana. Okay. Then thāda journey nao hi nana kathāda prepare sālaga na khi ning phaninglaga tamsālaga now you become a, thāda academician. Chiwui journey nao hi short sālāk eina thāda teokha mahāngmipaira. Iwui maram hi, or i khalattawui journey hānglu jiakha atam kasāng zangra kha, shilāk eina hānglu jiakha nganuilagava aim chi chungnaida, football la ngareongaida football lila ngareosai. Khaleilaga martial arts la khangamu hi tamlākra da khangamu martial arts la tamsai. Ithum nganuilagava gari khamathā hi bus sāsāda bus driver la sāyangngai. Laga chithālaga lairik hi tamkasāna. Kha naolāk eina lairik hina akachang eina kaji hi phaningkhuilaga ila chi tamphoka. Chiwui thili mathang mathangda Ukhrulli tamkhuilaga i graduation Saint Edmund's College Shillongli ayar shokphokta chili katamlaga phonda chiwui eina ila master JNU li khuilaga kazat atam tharanli, shongzali, iwui ningli administration kaji hili zangkhangai. Kala yaruili sheba kasā kaji hiva iwui ningli kachungkha zanghaoda. Ashi thākha, Varena khamong shomiakha, ila civil service thāyangsa da kum kasāngkha sāthāyanga. Kum kasāngkha kathā chi eina horzakda ngaraichāda chunglāk einala fail sāpapamkahaina. Chieina fail sākahaina ning makatatmana. Manipurli iva otpamla phāyanga. Manipur Civil Service la phāyang, lila zangyanga. Kha exam postpone kasā sāngmei, langmeida, cancel kasā sāngmei. Chieina ngachang zatla ngachang zata. Kha mirin chi ngachang kazat chieina matangluingaimada ila Ukhrulli pamlaga, phonda hithāda school li zanglaga ara zingkum chishat shikha kahaira school li zangda yang. Aruirui i Oriental wui, Oriental Naga Academy wui headmaster la sādalei. Chieina mirin shongza chi kachungkha leiya kha thāda shuilāk eina i, hithāda academic shong unghaowa kajipa hi thāda hāngkhangaina. Ai, mai thāda ithumwui khangarān ithum kaphaning, thāda chi katonga thāda Varewui khangarān hi ngatei kaji chitharan hilila akha shānkhuilei ya, thāda ithum kaphaning diva thāda nana thāda hi sāsāngai sā, thāda ithumna chi papamma ya, sākha khangarānva hi ngatei hāngsai kha, iva nana hithāda ungsā hi ishi society wui vangva thāda kahak, thāda nana contribution khak akha khamina da shānkhuiya, chieina hina henmeida mathāmeida shānkhuiya nana thāda exam thālaga makashok chipa chi maningla hipa hina ya, thāda henmeida mathāmeida chieina plan hi matakhak kaji chi thāda shānkhui phāya, thāda contribution nathum tamkhuikahai china, thāda, thāda mahaihaila utilize sāda khalei chi ya, thāda naoshinaobingli education impart sākhavaiwui line li nana zatda khalei chi ringphānai. Okay, thāda education chida chiwui matangli teokha thāda karan jihaosei, ishiwui thāda achon thang result shokda lei chang, thāda ishi matric exam result. Thāda ajakum yangsi kha thāda result chi very disappointed ya, thāda result mamathālākla theiya. Thāda hi thāda mai ajakum mang maningla thāda khangateila, thāda hi thāda ithumna as an thāda outsider jihaosei. Thāda yangkharā tharan blame game la khalei theiwo. Thāda student bingna ojāli blame kasā ka, parents bingna school li ka, ojāli ka, thāda institute li blame kasā thāda blame game khangareo thādala thāda ngashanpali sāda thei, chieina hiwui hili nawui opinion, ara hiwui result makhamathā, bad result jihaosei ya, chiwuili nawui opinion teokha share sāngasakngai. Iva ojā akha sāda ili hānglu jiakha, katamnao hi kum akhali khamathā ngavai batch, kum akhali zakshilāk kahai batch kajila ngavai. Thāda arui atamliva ojā mamathāthuda result mamathāthu kajila maningsāmara. Katamnao mamathāthuda result la mamathāthu kajila maningsāmara. Avāvāla mamathāthuda result makhamathāla maningsāmara, iwui observation liva. Kha hili apong kachungkha lei. Jiakha result makhamathā kaji hi ma, ara ithumwui school wui eina level eina yangsei jini jiva. Katamnao akha hina lairik pāki kaji hi, chunglāk eina pāki kaji hi suitā kahai. Hila factor akhana. Ara khiwuivang eina suitā haokhala kaji hila maram kachungkha lei. Apong akhali rida ithumwui nganuilakha atamliva TV eina tangdala masangkaphangna. Kharar ngahongli yaothui kazat chi maningla atam hi extra spend sākhavaila maleimana. Kha naongarā aruihon atamliva khararli mayaothui zatsālala, shongfali mayaothui zatsālala, shimli awui ning chi yaothuithui kahaina. TV einala pai, mobile einala pai. Thāda chieinala kachungkha distract sākahai. Laga aruihon ina sākha iwui experience liva, mobile kathāwui, TV kathāwuili addiction sāthuikahai hiva, ana mobile chi ngareo chamhailaga ava avāwui mangāliva lairik pāsālala, ningliva fresh sālāk eina mamathingra kharar thāda khalei hi, chikathāwui factor hi, iva technological wui factor hi kachungkha zanga da shānkhuingai. Kakhaneli, ava avā leisālala, mathālāk eina guidance makhami. Avana, avāna kachichāwui ngalang otli ngalang zārthuihaida naoli mathāda mayangsang kharar, hikathāwui factor la kachungkha zangkahaina. Anaongarābing jiakha, naongarābing hina ava mangāli, avāwui mangāliva phākharek eina leihao. Kala thāda ithumwui kathāda hāngsi do sākharek thāda. Example akha milu jiakha mobile hiva lairik alungli ngathumhailaga, lairik pākharek. Hila thāda kasai kayangvākha hikathāwui khangathum ot sākasā. Kakhane, kathāda points akhanava, ithumwui ramli paimeida exam sākapai kajiwui hi factor kahaka akha zathaira. School makālala, thāda matric thāpaihaora kajiwui khalei hi, hiwui factor kahaka leihaokida, saikora hina kazatva man ngarum chi thāda lei. Ithumwui ojāwui shongli hānglu jiakha, ojābingnala sākashapla sāi. Khangahān thāda, ishi school mathāmeingasakra, ishi school mathāmeingasakra ji thāda khangahān thāda kachungkhala kasāla sāi. Kha ojābing ithum saikorana akha theiphalungki kajipanava, atam atamwui athishurda textbook mang maningla, kha general knowledge, ayar kachungkhawui knowledge chi khuiphunglaga, katamnaoli inspire sāmilaga, kathāda lairik pāngai ngasaksi khala, kathāda hotnālaga, ana exam hi saklāka kaji chi theingasaksi khala kajipa chi, chikathā chili ojābingnala masāmithuraga, awui lairik makapā mang maningla, awui ningli sākhangai kaji hi, lairik pākhangai, hotnākhangai, kala mirinwui vang kaji chi masākhangai kharā hi, ojābingnala chi sāngasak khangaiwui sāmishapni jiva, kachungkha success sākapai lei. Kha arui nana kahāng thāda Ukhrulli, Ukhrulwui education wui level eina result makhamathā hiva, apong kachungkha einava ngahānkāpaira. Kha iwui observation li arui thāda chi teomeikha share sākhangaina. Ai, mai, mashunga. Thāda technology lila blame sākha, ara technology misuse sākahai dala factor akha ngasā dala. Chieina thāda mai hāngngai jiakha, let's not play the blame game, yang, pa hi thāda katonga responsibility avāvanala kathāda naoli, kala naobingnala kathāda kaji, laga ojānala student li kathāda deal sāra kaji chi thāda iwui kaphaningli katongawui role zanglapai, chieina thāda, arui sir na hānghai thāda, mai, nganākhuida khalei student bing chinala, chiwui factor chi, okay, technology si kaji chi, let's use it in a right way. Maningla ya, aruihon darkar va sāhaola, sāva ya, chieina kha in a right way chipa chi. Ningshi nawui opinion share sākhami chi. Arui thāda ina athang nawui experience, thāda nana work profile na pongthikli involve sāda lei, chili akha Manipur Board Flying Squad chili zangai chi. And chiwui chi thāda i chipa chi chiyākha matheivāmana, chieina thāda i thāda matheila zangsāda pai, kha chiwui kazang chili nawui experience teokha share sāyangna. Ajikum 2020 wui March wui atamli matric kathā chili, board wui duty kazat chili flying squad da hoi. Okay. Chieina chili ila vāya. Kala ina ishi board wui chiwui team bing chili ngasolaga, tampakli khaleibingwui opinion chi i samphanga. Ishi kaphungnaobingli, matailāk eina ishi Tangkhulnaobingli, athumna khi phaning, or kala ashi tampakwui ngaleiwui bing chi kathākhala kaji i experience kachungkha samphanga. Matric kathā atamli ithum duty zata, board wui duty akha sāda yang. Chieina ithum Senapatili vāya, Imphal tampakwui chilila vāya, ishi Ukhrulli kāya, kala ina overall observation kasā atam tharanli, kala athum tampakwui mibingna kahāngva, nashi kaphungnaobingva ning tharlāk eina exam kasā hi leiphokhaira kajipa hi, chi hāngda iwui ningli ringphā kachungkha lei. Chieina ithum Ukhrulli kāya, Ukhrulli kālaga observation kāyanglaga ringkaphā ningyāng khaungla kachungkha lei. Tangkhulwui apam akhali vāya, apam chi mahāngluikei, thāda phāmeikhavai vangna kha, khavā atam tharan chili, iwui ningli kachungkha sākazat leihao. Khamashung eina exam kathāpa hi machungthu kajina chiwui apam chili. Kha ngathumda rākhayangwui notes unfairness kasing hi chunglāk eina tukhuihaowa. Apong akhali ithumna chakshilāk einala action khuingai. Kha katamnao akhapawui mirin, katamnaobing chiwui mirin chi ngashan yanglaga lumshanna. Kha iwui Tangkhulnaobingli hāngkhangaiva, ina hiwui experience akha khalei hiva, ithumwui ram chang hiva, khali otsak eina reikasang hi masākhavai hotnāsa. Kala nganuilāk eina leida khalei naoshinaobing chi hotnālaga mirin ringa kajipa chi, chipa chi iva katamnao kachiva ningli leingasakngai. Pailāk eina likhuilaga first division ungni chi kaji chi, avāvala seihā sākhamila ringphāda leirala. Yang, naopa chila, iya likhuilaga first division samphangai kaji chi, ana chiwui prize la samphangngaida leirala. Kathuka wuklungli bichar sākha iva chithāda khui. Chieina iwui experience athishurda, tampakwui mibingna ithum kaphungnaobingli, nashiwui kaphungnaobingva ning tharlāk eina kapiphok haira kajipa chi kahāng chi pao ringphālāk eina samphangai. Kakhaneli kachangchangda ringphālāk eina observation Ukhrulliva ringkaphā, Ukhrul town li ringkaphā apamla samphanghaira, kha apam kaikhaliva mamathālākla leida khaleila kachungkha theida i ninglila kachungkha sākazat samphangai. Mai, nawui experience share kasā chieina thāda, mai, arui first point li khan chi ithumla ringphāda leiya, yes, ithum phungnaobing mamathālāk eina mashunglāk eina thāda sāphok haira kaji chi thāda proud sāngailāk kahai akhana da. Ma. Kha on the other hand, thāda mai, sat khali katongava ithum rectify masārarmara kha thāda hithāda mathang mathang satisfaction da maleimara chili ithumna mashungda makasā ot hiva chang kayākha satisfied sāra, arui sir na hānghai thāda, chieina ithumnala hithāda sir na experience share kasā chi thāda student nganāda khaleibingnala thāda phaningsangngai jiakha mai ithumna ot kasā kachivali sincere kasā hi darkar sāi ji chang, chieina thāda ithum hard work eina third mang kha position chi machungsālala chang, thāda kachuili maningsāla hard work eina sākhui, pass sākhui kajiwui ringkaphā eina, nana first position ungsāla nawui kapiklaga kasā chiwui, chi level chi ngateira da shitsanga. Chithei. Chieina mai hithāda kasā, hithāda nawui experience share sāni mibingnala ina theiakhava, tamkakhui thik leisāra da shitsanga. Ringphāya nawui thāda experience share sākhami hi. Ara akha thāda, iwui ning thāda curious sāshon jiakha lei. Thāda hili Ukhrulli higher secondary la thik leida leiya, thāda I think more than 10, thāda leida leira. Chili, hili class 10 tamkapailaga kachungkhana Ukhrul district li matamna thāda Imphal or outside Manipur hi kachungkhana 11, 12 or graduation sāi shoka. Thāda chi shoka. Kha hilila ojāva khamathā thā thik khala kasāda leiya, thāda prestigious teachers leiserda leiya. Chieina hi khina marao, or kathā chi lei chi theingai lei kachungkha thāda hili matamla shokhaiva hi. Chi, nawui Rimeithuida ithumwui Tangkhulnaowui ningva. Mi akhashina Bolero leiakha ishila leira, kajipa shi hi. Ashinaona Delhi vāhaira jiakha ishila vāhaora. Ashinaona Imphal tāhaiakha ishila tāhaora kajipa chi chili shurkhangarok thāda akha lei. Mai kaphāwui shong shurkhangarok akha khikha masāmana. Aruiwui katamnaobingna kachungkha migrate kasā hili, iwuili hānglu jiakha maram khani kathum lei. Maram akhali hānglu jiakha Ukhrul Manipurwui situation makhamathāna avāva kaikhava hilila matamngasakngaimana. Maram akha shong hānglu jiakha, ina athang kahāng thāda, mina vāhaokada ila vāhaora kaji shong thuikahai chila akha lei. Kala iwui shong eina hānglu jiakha, ma ojāva hili kachungkha khamathāla lei, kha ayarli expose sālaga, ayarwuili tamkakhui chiwuili kachungkha experience chi khangateiva ngateiva pamai. Da chivak chiwui ningrin eina vāakha iva khikha masāmana. Kha mina vāhaoda ila vāra. Or ashina chithāhaokada ishila chithāra kajipa eina maningla. Chieina iva katamnaobingli hāngching kajipanava, nana ayar shokphalungra jiakha, shokngailāka jiakha, class 10 li, 12 li, result mathālāk eina mathāphalungra. Thākha nana ayarwui mi chili compete sāpai. Percentage mamathāthuakha aruihonva, college samkaphang, university samkaphang hiva otpam samkaphang thāda. Percentage chi chungna ngarok haida yang. Chieina hivakwui eina percentage mamathāakha chili ayar shoklala, kachungkha thāda vāshimān thuihaoki kaji lei chila. Chieina hivakwui eina result khamathā chila kachungkha darkar sāi. Maram kachungkhali athumna ayar kashok chi kaikhava, long kazatli long zatrum kajila leisāpai. Kha genuine sālāk eina, ai iva shokran phalunga, or kala iwui ninglila ava shokran haira, kajipa chila leipapamai. Mai, thāda hili ina teokha, akha clear masākhana akhanava, thāda, mai hili ojāla khamathāva leida lei ko, ya khamathā thik leida lei, higher secondary ojā khamathā thā leida lei, tamkhui, mathālāk eina tamkhuilaga chi eligible sālāk kahai ya. Thāda chi, thāda challenges nana hāngngaira, thāda maybe akha, thāda go with the flow wui type eina zatthuikahai. Thāda kaina, akhanava situation. Thāda mamathāthu thāda ma, thāda hiwui, mamathāthuda class regular makāshapwui akha. Kha chi maningakha hara hiwui hili kathāda sākha, hili tamlaga retain sālaga hilila, chikha impart sāpai kaji hi khi mong eina sākha. Iliva hānglu jiakha school la, higher secondary school la, Ukhrulli leida khalei. Hāngsi jiakha Pettigrew College la leira. Infrastructure la, school akha lingkālākra jiakha infrastructure la mathāphalungra. Kala ojābinglila tolop kateonaolaga ojā khamathā phāra kaji hila saklāka. Chieina tolop administration kala proprietors bingna, or government wui shongva tolop mathālāka jihaora. Arui Ukhrul Higher Secondary School li runo town wui eina hāngsi jiakha, hi ojā khamathāla tarākha zangda leiya. Kala Pettigrew College hi kayākha vāshungda leikhala matheimana, kha ojāla khamathā tarākha leida shānkhuiya. Kha administration li problem leiakha, kala arui private wui higher secondary school la kachungkha leida lei. Chibingliva thāda infrastructure la mathāngasakngai, kala ojābingla khamathā khuisangngasakngai, langmeida athumlila salary la mathālāk eina tolop chila mathālāk eina mini jiva, ojā khamathāva leipaishonna. Chieina ngasolaga example akha mise. Ara class 10 liva science wui lab maleirarakha, chiva A chi sāhaoka. Tangkhulwui level eina hāngsi jiakha, 11, 12 liva science lab mathālāk eina leikharan atam rāhaira. Chi maningthuakha kathāda ayarwui mili compete sākachangra. Chieina chithākha ithumwui school wui infrastructure kaji chi i chipa chili mention sāngai jina. Chieina avāva theivālāk kahai kachungkhanava, hikathāli kathāda tamura kajila question kasā chi chila kharāna. Chieina science wui lab runo. Thāda class 11 kāda lei, 12 kāda lei da, thāda classroom li kātanghao, kātanghao machipaimana, aruihonwui thotwui katamna hiva. Experiments, practical hi zanglaga katam kashi atam tharanli, katamnaobingla chungmeikharda tamkhui papamra. Chieina ayar ngaleiwui eina ngaheo yangakha iva, chi ishiwui ramliva, chi khavātda thei, chiwui vang einala kashokla sāsāpai. Facilities ma, facilities man tharar thu ya. Oi, chila sāsāpai. Okay. Ningshire nawui opinion share sākhuiwa. Ara, thāda, aruirui current situation ya kha, ithum arui pandemic hina, COVID-19 hina, ara yanglu class 4 months lāngaira ya, ma, thāda chi makāthura. Hi ina hili thāda question khani thāda nali ngahānngaira lei hiwuili base sālaga, hi makāthura, ara hi kathāda bridge sāra chiwui gap chi ara 4 months chi pura makāla pamkahaina chila, chi kathāda gap chi kathāda bridge sāra chi akha, akhanava, hi, ara apam khangateiteili online classes hi, ara chi makāpaithuda china function sāphok haira. Kha chi online classes hi hili ithumwui Ukhrulwui eina base sālaga hāngsa jiakha feasible masānathuai te, ya, thāda, jiakha kaimi ya phone afford masākharar lei, smartphone va tanghaolu chila phone just calling phone eina afford masākharar leihaira. Chiwui tungli akhanava network problem, ya, thāda chiwui challenges va leikahaina wo. Eina thāda online classes wui akha chieina athangwui gap chi kathāda bridge sāra kajiwui, chiwui matangli teokha share sāsanga. Okathuili khipākhanala hikathā rāshokra dala machuksāma. Ithumwui ojābingla, school bingnala khipākhanala hikathā hi prepare sākahaila maleilāksāma. Da chotlākki kaji atamna. Kala ara hi khangachāna ishi Tangkhulva February li school kāphoka. Ishiwui school, academic wui einava Manipur lila. Kha kachangkhat katamnao akhawui ningli tamphok haira kaji rākashung hiva March li haokaphokna wo. Thāda February hiva Delhi khangachā sākhui khangasak thāda yang. Chieina ara March chi chithāda kateokha ning ungzanglaga lairik tamphai phok haira kaji kachang hi pura lockdown sāhaida. Ngasāmchang ngasāmkahaina. Ara ajiwui hili katharan show sāndik lam themna. Hiwui rāhaokaphok hiva thalai eina hānglu jiakha ning katongala lairikwui hongla mangngai sāra. Chieina ojābing vangva challenges haklāk kahaina, hiwui lockdown rāsholaga school haophokki kajipa hiva yang. Example sāda, by September eina school shosāni jiva. Khangachā ithumwui session va November li kupkahaina da, yang. Kha iwui phaning khavāliva, December la Christmas wui chutti pa chi ngatei, kha January la February la class chi khuivālaga academic session chiva, course chiva mathālāk eina kupsangkhavai chipa chiva iwui ningliva kaphaninga phaninga. Kha September li hanvāda lockdown sāvā kajiva i khikha mahāngrarmana. Kha September kathā hiwui lungli lockdown hi shoda, open sākachangni jiva. Kashapwui lungli ojāwui labour va kachungkha zanghaora. Kathālala hotnalaga, zingkum khawui course chi mamizā, kathāda hāngsi to, maphungkharar chi mi khami pa maningla. Kha athumna phap tākashap, kum akhali hi tamkharan kajiwui basic pa chiva, mamalailākla tamchitheilaga course chi kupsangkhavaiva hotnā phalungra kajipa chi iya, chithāda phaninga. Ma. Online classes wui ma. Online class wui, sorry, online class pa hiva. Iva haokaphokwui einava, iwui ningli zanglāk machimana. Khiwuivangla jiakha ithumwui ram hiva, online pa internet wui eina, offline wui eina khikha jilala, call eina tangda, call kharā eina tangdala, shengnadala mamatuikharar atamla ngavai. Hili kachungkha ava avāwui problem lila face sāda khalei thāda ngashankhuiya. Maramva online class sāhaira kaji eina khangazanna kachungkha ithumwui ram hiva kashāng ram machung, kashāngnao machungthu kada. Ava avāna face kasāva naongarābingli mobile lomiser phalungra kaji. Ava ngarāwui avā ngarānava keypad singda chiya masingpaimana jihaora. Yang thāda family wui financial problems wui tungli akha add rāsākhami. Kala online mai class wui contact leikhavai vang ithumwui school eina tangdala class wise leilaga contact sākhavai hi ngarān ngaroka. Thāda chi phālāka. Kha online eina khangachāwui class wui mong eina sāvāra kajipa hi. Katei ramliva sāpai sālapai. Kha ithumwui ram changliva iwui kaphaningliva hi saklākda leida iya shankhui. Chieina online va chimang maninglakha, iva, arava, government wui kaphaning kathā sāni khala matheimana. Kha iva iwui school li ina sāngaida khalei hiva, batch by batch. Jiakha, example, class 10 li mi 50 lei jiakha, teomei, teomeida, athum chi group kayākha khaini khala. Social distance mathālāk eina maintain sālaga, yang? Or mathālāk eina athumli awareness chi create sāmilaga, atam kachāli, thāda class haophok kahai hila phāmani ka dala iya shānkhui. Online vali ka depend kasā vali changliva yang. Ma. Jiakha chi, honda iva naoshinaobingna shimli pamlaga ngarik ngarā thuihaoki kajipa changliva, school li tuknarlaga sāpaiakha hiwui corona wui issues hi, hila athumli awareness sākhangasak hila phaida iya shānkhui. Chiwui tungli class, arui thāda example class 10 mi 50 kha batch kathum mati khaihailaga, ma, hall kahak akhali, yang, class chi khuivākha iya chila khuipaida shānkhui, iva china productive sāmeini ka da phaninga. Ma. Ai, ithum khamachuklila thang sāna hāngkahai thāda online hiva feasible masāmara hiliva ya. Chieina ara masāmada, chāmda extend sāvak changhaolo. Ma. We never know ya, kayākha sāngda vāra khala arui unpredictable. Thāda sāakha chi pura shimānhao kajila he ya, hiwui pongli chieina nana, nashiwui school li thāda nawui strategy. Obviously plan va leira ya, hithākha, hithākha plan B, plan C leiser leira. Kachi thāda mei chipa chi mayāngai online maleipaithuda, thāda social distance sālaga batch wise eina khui chi. Yeah. Thāda hipa hiva machukngasakngai hipa hiva ya, hithākha thāda waste masāmara da sāsangai. Ningshi, nawui kaphaning opinion share sākhami vang phāya. Ara hiwui hili, thāda hiwui relate na, ara mass promotion da zatda lei ya, thāda khangatei apamliva, thāda mass promotion mihaora kajila thāda leida lei. Thāda chi hi nawui kaphaningliva kathāda thāda mass promotion hi kayākha pros and cons? Mass promotion kajipa hiva, school makālāklaga thāda mass promotion kasā kajipa chang chiva, sia, mung tānā ma ki ji thai. Chihaokada kha thākha ara lockdown hili school kāphalungra kaji hila kasakla leipapamhao. Chieina iva aruiva hi pong changliva mahāngngaimana. Maramva, community spread kasā hi maleimaraomana kajiwui study kasā hi leini chiva. Yang, iva atam kachāwui lungli class hi leiphokngasakngai kahaina. Thākha, chiwui athishurda kachāng kayākha class khuivākhala chiwui athishurda ithumva assess va sāpai. Mai, khangachāwui regular wui first term, second term, quarterly wui exam, example hi periodical exam kathā chiva maleirarsālala, last wui chili assessment, internal assessment va aruihon einala leipapamei. Thāda chikathāwui assessment eina yanglaga va, promotion kasā chiva ngaironda iva sāpaida iya shānkhui. Kha arui thāda mass promotion kaji hi iva chiwui pongli thaklāk eina comment la mamingaimana. Okay. Ma. Ai, ningshi. Okay, thāda ara, nawui shong eina as a thāda school akhawui headmaster akha sāda, academician akha sāda nana student bingli, kala parents bingli message nao mingai leiakha thāda hāng. Okay. Rimeithuida iwui comment va ava avābingli hāngngai. Ava avābingli khi hāngrukhala jiakha, naongarā kaji hi aman saklāk kahaina. Ava ngarāna, avā ngarāna kachungkha matamchitheirarsālala, Vareshi akha sāda seihā sākhami kajipa chang hiva leingasakngailāka. Ishāvana ili, i ayarli, iva class 12 kuphailaga ayar zatthui kahaina. Zingkum 10, 11 akha zatthui kahaina. Ishāvana ili thangkhanida Bible mapātheitheimana. Lecture thādala masāmitheimana. Tui kahāng eina tangdala mahāngmitheimana. Kha iwui ningli phaningungching kajiva, ina kharam zatura chi ishāvana akuili parlaga seihā sākhami chi phaningungching. Ina chiwui eina zatthui kahai atam tharan chili, ina kali kali zatsālala, iwui ningli ishāvana leishida seihā sāmi kahai chi i chi phaningungchinga. Chieina ma katam kashuli nao chi brainy sālāk eina lairik themlāk kahaila leisāpai. Naongarābingwui vangva, chiakha, naongarā ithumbing hi, kala naongarābingli ina message hāngkhangaiva, I hi aja ojāna, school akhawui ojāna. I matric kathāwui eina copy masāmana. Class 12 kai copy masāmana. Kachungkha okathuili exam kachungkha thāhaira, i copy akhala masāmana. Fail kasā sorkhangsai, iwui mirinli. I thālala, aja chānjam thili i government wui otpam kahak masāmana. Private school wui ojānao akha sāda lei. Iwui mirinli i mashāngmana. Kha ili matheingasakmana. Varivara china zangkhami vang eina, iwui katam kashili ina katamnaobingli hi mang hi convey sāngai. Likakhuiwui athei hiva ngateisāra. Kha ina malikhuila katam chi i lairik mathemlākda. Kha ina lairik mathemmana, ya i mashitsang theilāklala Varivarali seihā sāi. Da ina college kala university tamkahai chi iwui academic, iwui lairikwui level eina yangni chiva, i chikathālila matamranmana. Kha ina Varivarawui mangāli sincere sālāk eina lairik katam china i college khamathā, university khamathā samphangi da i shānkhui. Chieina katamnaobingli ningtharlāk eina tamngasakngaiya. Kala kachichāwui ningrin da khalei chi, chili ngarakchak eina ungshung vākashung chila sāshap khavaila leingasakngai kajipa hi convey sāngai. Ningshinaya. Thāda arui, sirna mirinli mashunglāk eina sāhai, copy la masālākla sākahai, mai chili failures la leilei kha, thāda athangla ini kateokha khararchan sāya ya, thāda contentment pa chi leida lei chila. It's not about nawuili kayākha, pheisā kayākha lei, shim kayākha lei, nawui position chinala maningla ya, at the end va contentment china chila, chieina thāda mai ithum hi mashunglāk eina sincere sālāk eina ot sāsa kajipa chieina, I'm sure mi yangda khalei nawui chieina inspire thik kasā, sāda leira da i shitsanga. Ningshire. Ila, ngasotnao sāda ringphālāka, thāda proud sālāka, thāda mashunglāk eina sincere sālāk eina Vareli theilaga mashunglāk eina ot sāda khalei hi ya, thāda mi tongwui example akha ngasāra chi shitsanga. Ningshire. Ringphāya, nana nawui opinion thāda hiwui pros and cons, challenges thāda ithum share sāngameira, tamkhui iwui vangna theikhuila, mathei kasā chi thik theikhuiya, chithāda khangateibingnala theikhui leira da i shitsanga. Thāda ara kateokha personal va. Okay. Okay. Arui thāda aruiva film pamda lei da na thāda aruiva khi sāda leira? Thāda aruiva class la makāthum ya, chieina thāda arui shim thāda khi mai sālaga pamda lei? I aruihon hi Tangwui. Tang, ishiwui Tangwui area chilila quarantine center leihaokida, chiwui in charge sālaga chivakpa busy sālaga pamda lei. Otram ngathāngai chi, thāda sāi pamda ya. Okay, ishi arui rapid fire question akha leida lei. Question tharā set sākahaina. Chieina thāda teokha fun na ya, thāda chieina question hi thāda within 3 seconds thaklāk eina ngahānkāmi khavai sālu. Ya, ka prize hamper akha leida khaleina. Sharing prize. Chieina, ina, khare sāda nawui, arui nawui profession hili. Thāda arui zangva na Oriental Naga Academy wui headmaster sāda lei ya. Chiwui hili, nawui thāda mai satisfied sālākda ot kasā china satisfied sāin sāda khaleina chila contentment leida. Chili satisfied sāmeikap kachi ot akha hānglu, nawui profession hili satisfied sāmeikap chi akha hānglu chi khi hāngra? Iva tarākha hāngpai kha, iwui ningli. Katamnao hi physically fit sāphalungra. Mentally fit sāphalungra. Even sāpai, sākapai maningmana, spiritually la fit sāphalungra. Chieina ishiva, iwui school liva, ara education shong hi ojābingna mathālāk eina tamchitheida lei. Manglārinwui shong hi kashap eina tangda ojābingnala worship khuikaka, chikathā chila leida leiya. Physical shong hi, ishiva ara ishi school li taekwondo. Yang, hila introduce sāhaira. Te hi kathum hi, physical fitness, mental fitness, kala spiritual fitness hi leikhavai hi, chi hotnada khalei chi iwui vang ringphānai. Okay. Chiva chi. Ai, chi mathālāk kahai akhana ya, thāda katam hi katam mang maningmana chila ya. Ya, chithāi. Chi katong involve. Okay, next question. Nawui mirin hi, thāda movie akha ngasāsākha, kaji, thāda nawui, nilakha arui rākashung chi, thāda hi movie na da phaningngaisākha. Laa, Tangkhul laa jaosa ko, English machili Tangkhul laa khina soundtrack sāra? Tangkhul laa saklāk wo, English la. Kha iwui thāda short sālāk kahai words khani eina hānglu jiakha, "Life is beautiful" jimara. Okay. Okay. Thākha arui Tangkhul, na Tangkhul movie yangda leira. Yanga. Thākha favorite Tangkhul movie khi sāda? Nganui kachangva Tangkhul film hi Ramjo Ramrin kaji chi leishilāka, ningchānglāka. Aruiva Meiphung Production wui mazakshimana, mazakshimana plus khamathā kala mathāmeithui kaji yang. Hili rāda hāngningla. Ai, chi maningmana. Kha yurna mataimei. Okay. Iwui vang eina hānglu jiakha yurna mataimei kajiva chi, chi mathālāka. Okay. Okay, thākha nawui thāda khayākmeikap chi moment da kahānglu jiakha. Khayākmeikap kaji moment hiva, i rida laa sāsai. Worship team kathāli yang. Yeah. Worship team kathāli laa sāsai. Kala ina laa chi, church li laa chi thānhaokada, iwui ningliva laa chi mathālāk. Laa chi yarui vang sāngailāk eina sā, kha yaruivana masātheilākthu. Chieina khaniwui makachā chi. Chi thāda chila khayāklāk kahai moment akhana, yarui mangāli nganinglaga laa thān, laga minava laa masā, imangna special number khami thāda kapam chang, chila thāda vaikashi akhana. Okay. Okay, thākha nawui mirinli regret sākahai moment malei? Iwui mirinliva ningkachotva samphanga. Kakhananga samphanga. Kha regret sākahaiva maleimana. Chānsāda nali $5 million mika jida ya, milaga misālala masāmara kaji ot akha hānglu. Chānsāda nali chiyākha $5 million mila iva masāmara kaji ot akha. Ina masamphang kharan. Ina masā kharan. Yang. Chi sālu kajipa chi. Example sāda khali. Khali hi sālu kaji chi yang chi masāmara. Ma. Okay. Okay. Laga na hi arui ungpila khangathor chili shanao onai sāki ji. Shanao onai sāki ji laga, and for the whole one day hi na shanao sāda thāda okthuiki ji one day hi. Khi mai sāra ji one day hili. Shanao sāda na. Shanao akha sāda. Thang zimiksho khamang i shanao akha sāda leini jiva. Iva avana khi sālikhala kaji chi, yangkazakzaklaga chi mathālāk eina shura. Chi thongon chi avawui ningkachāng chi mathālāk eina fulfill sāmira. Okay. Ma. Ta chi mayarnao eina masāpai jila. Ai, mayarnaonala sāpai kha. Ava kaho chili shurki kaji shongza chiva naongalāva china da. Okay. Naongalāva chi ava sāphalungki jina thangkha ya. Okay. Okay, thākha Delhi lila pamsā ya, ma. Thāda pamsā chieina memories la khamathā thik leida lei ya, thāda chieina thāda Delhi li pamkasāwui, nawui thāda most thāda treasurable moment akha hānglu jiakha. Tarākha leiya. Kha ina MA kā katamli, Jawaharlal Nehru University li. Ishi ngasotnaobing. Ara kachungkha akhavāla sāngarok sārhaira, ngateida pamngarok sārhaira. Kha ithum chili JNU University hiva village nao akha thāda okthuirumma wo. The city town apam kahaka reisanglāk kahai apam chili village nao thāda akhali ithum apam khangarum. Kala chili ringkhangarum, hāngzā khangarum, mana khangarum, chi iva chi aman sakna da khui, chi chang chiva. Kaikhava mawan sāthui kahaila leiva pamma, maringphāmana. Kha saikora chi phaninglaga chiwui atam chi ringphālāk kahai ngasai. Miss sāda lei, phaningungda lei, nana hāngchānna rida. Ma. JNU li ishi PG Women Hostel li phazā khangarum. Ma. Sāwui ya. Ma. Ishi. Okay. Hala hipa hili question mazang ko. Na arui leishinao maleilei. Hi question ning ko, chi athishurda question ngahānki shini. Okay. Maleimana. Okay, thākha. Yaronao sāda obviously leishinao leisāra rida lei ya, leisai ma. Then lei, khaleiwui ngachaili. Thāda nawui ex girlfriends bing jo ya, chili. Thāda hanung ngasakngai akha mazang. Mazanglākmana. Pass mazanglākmana. Ma. Mazangmana jaora. Okay. Ma. Okay, so nga last question na sāda. Ara na yaronao leishinao maleimana hi shanaobingli, shanao yangda khaleibingli hāngsāngai. Nana shanaoli ningchāngmeikap chi quality yangda khalei chi khila? Iva iwui experience athishurda. I atam kasāngkha iwui opinion eina zatkahaina. Kha ara iwui ningli, ina rarhaida iwui ningli nganui, kathāda hāngsi do, Vareli ngakaothui kahaiwui tui maningmana. Kha iwui best va, the right time, Varivarana ningkachāng china phāmeithuira kajipa chi, iwui ningli chi lei. Chieina answer pava, Varivarali theilāk kahai shanao kajipa chi i chi kahaolāk. Okay. Ma. Note sāda leira da shitsanga, ngalānaobing yangda khaleibing. Okay, ma. Ringphānāya, khararchan kasā ya, da kupsangngai rapid mathālāk eina ngahānkāmiya da, ishi impressive sāda. Okay, ringphānāhaira. Ishiwui thāda hina khangachang sāra, thāda khararchan thāda sākhuikahai, hili thāda, I'm sure thāda ya, viewers bingda tamkhui kahaila zangda leira da shitsanga. Iwui vangva thāda ringphānāya, thāda laga imang ila ishi ringphālāk. Maiphung vangva ringphānāya. Nana thāda rāzangkhami. Na last sāda ishi thāda nali gift hamper mira, chi mamichaoranglaga, thāda ishi Maiphung Productions li nana hāngngai tui, thāda suggestion la, thāda feedback la hāngngai, hāng. Iva laala Tangkhulla mang nganai. Aruihon khanuithot tapeida thāda nganāserda lei. Tangkhul movie haophok haira kaji hiva iwui vangva ringphālāk kahai akhana. English movie la tarākha yanga. Kha Tangkhul movie kaji hi yanglaga ridava Tangkhul movie yanglaga vaishivai. Athumwui conversation chi nganālaga poem pākapam thāda. Kha aruihon thot atamli langmeida nathumwui Maiphung Production na sāda khalei chi mangāvālāk haira kaji hi i shānkhui. Iwui kaphaningli khararchanla thāda mathāmamān haira. Kha iva laa ningkachāng mi akha sāhaokida. Kala iva movie la yangngai khayangla, chunglāk eina mi kateina khayang thāda mayangrar sālapai kha, khangachaina music theme akha khangavā ngavai, film li. Example, Mission Impossible chi sālala yang, music theme akha ngavai. Chikathā chila, nashiwui movie lila, chikathāla leiphok haokha music semshokda khalei pao vangva, chikathā chila khamathā akhana. Kakhaneli, Tangkhulla chiyākha khamathā tarākha lei. Tangkhullanao, mai, laa eina acting kasāpa chiva ngateiya. Kha relevant kasā atamli laa khamathā akha khongkhami chila thāda leishilāk kahai akha ngasāra kajipa chi i phaninga. Da mathāda leiya, mathālāka i katomngailāka. Tangkhulli akhamang last sāda suggestion, suggest sālu jini je. Kashāngnaonala, nashinala cinema hall va akha khaleiphai kajipa chi last sāda hāngngai. Ma. Ningshiya, chi darkar sālākda khaleina kha market makhalei vang hi survive masārarla. Chithāi. Mai thāda katongana katomngaroklaga yangsa. Phākhavai chi thaklāk eina rākhavai chila. Ningshi kachang khatda nawui feedback mikahai chila thāda consider sāra ishinala ya. Rākhara atamlila katom miluilu kaji chi hāngngaiya ya. Chithāra. Ningshinaira. Ya. Lalida viewers katongali la ningshihaira, nathumla enjoy sāda leira da shitsanga, nganākhui kahai chili nathum inspire sāla zangda leira, makatheila theikhuila zangda leira da shitsanga. Thank you so much once again to the viewers. Laga last sāda akshi ishiwui YouTube channel subscribe masārangda khaleibingna subscribe sāmilu, kala like, share, kala comment la mimilu, nathum feedback hi ithum atam kachida darkar sāya kaji chi hāngngai. Katongali stay safe.